Bonvenon al vi ĉiuj, karaj spektantoj, por plia epizodo de Esku, via YouTube videokanalo pri Esperanto-kulturo. Mi ne dubas, ke vi jam estas ĝia delonga abonanto, sed tamen hazarde ne, kiel tio eblas. Ne prokrastu vian abonon, faru tion tuj por ne poste forgesi. Nu, Pascal, fine de via antaŭa filmeto, la kvardekunua, vi anoncis, ke vi pritraktos la temon de la danĝera lingvo. Ĉu pri tio temos hodiaŭ via parolado? Saluton, Thierry, kaj saluton ankaŭ al vi, fidelaj spektantoj. Jes, kiel anoncite, mi parolos en la nuna filmeto pri gravaj okazintaĵoj, kiuj ekis en Germanio en 1933. Vi certe memoras, ke mi aludis pri tiamaj malpermesoj rilate la ekziston en tiu lando de Esperanto-asocioj kaj la publikigon de gazetoj kaj teplo. Fakte, eblas diri, ke nia lingvo spertis problemojn jam de sia naskiĝo. Nur post prespermeso de la rusa cenzuro povis aperi la unua libro en junio 1897. Tiu sama cenzuro malpermesis en 1895 pluan eniron en Rusion de la revuo La Esperantisto, pro apero de traduco de verketo de Tolstoj, Prudento aŭ Credo. La ideoj de Tolstoj ne plaĉis al la aŭtoritatoj, same kiel ĉiuj ideoj pri kosmopolitismo, internaciismo. Tiuj, entenataj en la interna ideo de Esperanto, rapide iĝis suspektindaj. En la komencaj jaroj de la Esperanto-movado en Japanio, kio estas post 1906, kelkaj aktivuloj de la Esperanto-movado, samtempe ankaŭ anarkiistoj, estis arestitaj, foje mortkondamnitaj, ĉiam pro timo, ke ili komplotos kontraŭ la ŝtato. En 1932, la dua kongreso de la Japana Prolet-Esperantista Unio estis malpermesita. Mi memorigas ankaŭ, ke en Francio en 1922, Léon Bérard, franca ministro pri publika instruado, aperigis oficialan cirkuleron, kiu malebligis instruadon kaj eĉ propagandon de Esperanto en la francaj lernejoj. Kaj mi povus tiel pli longigi la liston de multaj malpermesoj, kiuj komprenigus, ke nia lingvo ne de ĉiuj estis ŝatata. Por kelkaj ĝi male estis danĝera. Ni do plene estas en la temo de la hodiaŭa parolado, danĝera lingvo. Ĉu ni nun revenu al la jaro 1933 kaj la komenciĝantaj problemegoj rilate Esperanton kaj la esperantistaron? Jes, 1933 estis jaro de ekrego de la germana naziismo de Hitler, simila al la itala fascismo de Mussolini, ekzistanta jam de 1922, aŭ al la hispana falangismo de Primo de Rivera, fondita en 1933. Por la nazia doctrino, Esperanto estis lingvo de judoj kaj komunistoj, alidire lingvo de burĝa kapitalismo kaj kosmopolitismo. Tial ĝi estu konsiderata danĝera lingvo, kaj la esperantistoj estu persekutataj. En sia verko Mein Kampf, eldonita en 1925, Hitler jam mencias Esperanton. Mi citas: dum judo ankoraŭ ne fariĝis la mastro de aliaj popoloj, li estas vole nevole devigita paroli iliajn lingvojn. Sed kiam aliaj popoloj fariĝas lia sklavo, ili estos ĉiuj devigitaj lerni universalan lingvon, Esperanto ekzemple, tiel ke judoj povos pli facile super regi ilin. Kio okazis en Germanio en 1933? En la filmo Kvardekunua mi jam parolis pri la malpermeso de GOLOEA, la laborista Esperanto-asocio por germanlingvaj regionoj, pri la translokiĝo de la IPOE kaj SAT administrejoj,
pri la gazeto internaciisto kiu ne plu rajtis aperi. Mi aldonu, ke estis arestitaj aktivuloj de la laborista movado, ke dekreto de majo 1935 malebligis la instruadon de Esperanto, ke la gazeto Heroldo de Esperanto, eldonita de Theo Jung en Kolonjo, ne plu povis aperi ekde 1936. Ĝi tamen pretervivis, migrinte al Nederlando. Alia grava malpermeso, decreto de februaro 1936, malebligis al partianoj kaj membroj de la nazia partio aparteni al unuiĝo de artefaritaj lingvoj, kio, mi citas, kontraŭas al la bazaj konceptoj de la naci-socialismo. Ĉu sama situacio konstateblis en aliaj landoj samepoke, aŭ estis nur germana problemo pro naziismo? Bedaŭrinde ne nur germana. Jen ekzemple kio okazis en Aŭstrio, kie rolis grava esperantisto Franz Jonas. Li estis ekde 1924 sekretario de ALOLOE, la Aŭstria Laborista Ligo Esperantista. Iĝis sekretario de la Socialdemokratia Partio en 1932, kaj poste iniciatis kaj kunfondis en 1933 ISOE, la Internacion de Socialistaj Esperantistoj. Pri la kialoj de tiu fondo mi jam parolis en la filmo 41. Sed dum la tiel nomata aŭstro-faŝisma reĝimo de Engelbert Dollfuss, ekde 1934 ne plu rajtis aktivi la laboristaj movadoj. La socialdemokratia partio estis malpermesita kaj Jonas samjare estis arestita pro ŝtatperfid-akuzo. Liberigita kaj senkulpigita en 1936, li tamen restis suspektinda pro siaj esperantisteco kaj socialisteco. Mi parenteze aldonu ke Franz Jonas elektiĝis poste kiel federacia prezidento de Aŭstrio de 1965 ĝis 1974. Male al la laborista, la neŭtrala movado en Aŭstrio estis pli bonŝanca kaj povis plu funkcii ĝis 1930, kiam devis esti fermita la Esperanto-muzeo kaj kolekto por planlingvoj fonditaj de la esperantisto Hugo Steiner en 1927. Ĉu samajn turmentojn kaj persekutojn spertis la esperantistaro en aliaj landoj? En Hispanio, dum la enlanda milito, Esperanto ne estis tro atakita. Respublikanoj uzis nian lingvon pro sia propagando, dum ankaŭ kelkaj simpatiantoj kaj partianoj de la insurekcia flanko, tiu de Francisco Franco, proponis uzon de Esperanto. Okazis tamen persekutoj de esperantistoj, kaj en 1937 estis murditaj de frankistaj trupoj ĉiuj anoj de la Asocio Cordova de Esperanto. Pri tiu evento laŭdire tiel klarigis Franco mem per gazeta noto: se iu esperantisto estis mortpafita, tio okazis pro aliaj aktivecoj kaj ne pro parolado de Esperanto. Okazis tamen persekutado de esperantistoj post la milito en Hispanio. Similis la sinteno kontraŭ Esperanto en Portugalio, kie en 1936, dum la diktatoreca prezidenteco de Salazar, la disvastigo de nia lingvo estis malpermesita. Esperanto-asocioj estis malfonditaj ankaŭ en Ĉeĥoslovakio kaj Pollando. En tiu lando, ekzemple, dum okazis en Varsovio la jubilea 50-jara Universala Kongreso, faŝismaj gazetoj kritikis la polan registaron pro la permeso organizi la kongreson, kiun ili kvalifikis juda komunista. Resume, eblas diri, ke Esperanto estis malpermesita en ĉiuj regionoj okupitaj de Germanio, ĉefe ekde 1938.
En la listo de la pretractita ilandoi, rilate la persecutadon contrao esperantistoi, mi ancora ne audis pri Sovetunio. Ĉu tio signifas, ke tie kaj tiam ĉio glatis por nia movado? Bedaŭrinde ne, Thierry. Ankaŭ en tiu lando suferegis esperantistoj. Iĝinte ĝenerala sekretario de la Komunista Partio en 1922, Jozefo Stalino rapide igis sian administran funkcion esti la plej potenca postelo de la lando. Post forpaso de Lenino en 1924, li igis la sola reganto de la Komunista Partio kaj de Sovetunio. Ekde 1930, li iniciatis periodon de grandaj purigoj, nomatan ankaŭ granda teroro, kiu celis multajn kontraŭulojn per subpremo, persekutado, deportado, murdado. Apogeis tiu rilate la jaroj 1937-1938. La oficiala nombro de tiamaj murditoj estis preskaŭ 700.000, sed aliaj fontoj indikas la nombron de preskaŭ 2 milionoj. Ĉu esperantistoj inter ili? Jes. Pro akuzo pri spionado kaj troa kosmopoliteco, gvidantoj de sovetiaj Esperanto-asocioj estis enkarcerigitaj aŭ mortigitaj. Esperanto-asocioj ne plu rajtis aktivi, kaj la tiulanda movado estis kvazaŭ komplete haltigita. Kelkaj fontoj parolas pri 30.000 arestitaj sovetiaj esperantistoj, el ĉiuj ĉirkaŭ 2.000 mortis en la unuaj jaroj. Inter ili mi citos la nomojn de la plej konataj: Ernest Dresen, pri kiu mi jam parolis en la 39 filmeto, sekretario de Sovetrespublikara Esperantista Unio kaj fondinto de la Internacio de Proleta Esperantistaro, PAF ekzekutita en 1937; Eugeno Michalski kaj Nikolao Nekrasov, kunfonditoj en 1931 de IRF, la Internacia Asocio de Revoluciaj Esperantaj Verkistoj, mortigitaj la unua en 1937, la dua en 1939, samtempe kun preskaŭ ĉiuj sovetaj komitatanoj de la asocio. Mi aldonu pri tiuj tri nomoj, ke ili estis rehonorigitaj fine de la kvindekaj jaroj. Mi do comprenas che la situazio por la esperantistaro kaj nia movado estis same terora en Sovetunio kiel en Germanio. Sed vi ankoraŭ ne menciis la duan mondmiliton kaj la sorton de nia movado dum kaj post tiu milito. Jes, intense. Estas tiom por rakonti, ke mi donu al mi templimojn. La dua mondmilito kaj la jaroj, kiuj ĝin sekvis, estos la temo de mia venonta filmo aŭ de la venontaj. Sed antaŭ ol fini, mi ne prediru, ke se vi, spektantoj miaj, volas scii pli pri tiu danĝera lingvo kaj havi multe pli da detaloj, faktoj, nomoj kaj datoj, sciu, ke ekzistas ege bona ĉitema verko, la danĝera lingvo, tiel priskribita de Vikipedio. La danĝera lingvo estas historia studo pri la persekutoj kontraŭ Esperanto, originale verkita en Esperanto de la historiisto kaj japanologo Ulrich Lins en 1900, plurfoje reeldonita, tradukita ĝis nun en la angla, korea, litova, pola, rusa, itala, germana, japana kaj franca. Se vi interesiĝas pri ĉi tiu verko de Linz, eblas akiri ĝin ĉe ĉiuj bonaj libroservoj en Esperantio. Ni do finu hodiaŭ per tiu ege trafa lekkonsilo, kiu certe instigos vin, karaj Esko-spektantoj, pli profundigi viajn konojn pri la turmentado suferita de niaj samideanoj
en tiuj tridekaj jaroj de la dudeka jarcento. Cetere, se vi ne volas maltrafi la venontan epizodon, pensu aboni nian kanalon, se tion vi ankoraŭ ne faris. Ĝis la plezuro retrovi vin ĉi tie por plia spektaĵo. Ĝis Thierry kaj ĝis al ĉiuj spektantoj.